Wa yauma yaquluna tu syuraka'i alladzina za'amtum fata'auhum. Ayat yang ke-52. Dan ingatlah pada hari itu ketika Allah berfirman, panggillah olehmu sekutu-sekutuku yang kamu anggap itu. Mereka lalu memanggilnya, tetapi mereka atau sekutu-sekutu itu tidak membalas seruan mereka. Falam yastajibu, tidak membalas seruan mereka. Wa ja'alna bainahum maubiqa, dan kami adakan untuk mereka tempat kebinasaan, yaitu neraka. Khitab niki ditujukan oleh Allah kepada orang-orang musyrik. Maksudnya nanti pada hari kiamat itu orang-orang musyrik yang menyembah segala sesuatu selain Allah itu diperintahkan supaya memanggil sembahan-sembahan mereka. Sampeyan biyen nduk dunya nyembah patung, saiki celuun patung itu. Sampeyan biyen nyembah matahari, nyembah bulan, nyembah langit, nyembah bumi, nyembah dewa, nyembah binatang dan lain sebagainya. Sampeyan celuun kabeh sekutu-sekutu sing sampeyan sekotokno nang aku iku. Halo, assalamualaikum pada jamaah semua yang tidak sempat ikut kajian. Silakan tonton di channel Sandis Pro Religi, dan jangan lupa setelah nonton like and subscribe ya. Oke, assalamualaikum. Oke, saksikan videonya di channel Sandis Pro Religi. Tayang setiap hari Kamis habis isya, guys. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Oke, nantikan videonya ya guys ya. Jangan lupa, jangan di skip iklannya, biar menambah semangat kita. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu Wa yubassirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yunzirul ladhina qalu ittakhadallahu walada. Amma ba'du, faya ayyuhal hadirun, usikum wa iyaya wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Para jamaah sedaya, alhamdulillah pada pagi hari ini kita bisa bertemu kembali di majelis yang mulia ini tanpa kekurangan suatu apapun. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan hidayahnya, petunjuknya kepada kita semua, sehingga kita tetap senantiasa bisa istiqomah dalam keimanan
ketakwaan, keislaman, dan juga amal soleh. Salawat serta salam mudah-mudahan senantiasa tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah, kita lanjutkan kajian kita pada ayat ke-51. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma ashhadtuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Aku tidak menghadirkan mereka, iblis dan anak cucunya, untuk menyaksikan penciptaan langit dan bumi. Wa ma kuntu muttakhidhal mudhillina adza. Dan aku tidak pula menghadirkan mereka saat penciptaan diri mereka sendiri, dan aku tidak menjadikan orang yang menyesatkan itu sebagai penolong. Allah teng mriki menceritakan bahwa sesungguhnya iblis niki sebagaimana yang sudah kita bahas kemarin adalah makhluk yang menentang kehendak Allah. Terus Allah itu menciptakan Adam, lalu diperintahkan untuk sujud memberi penghormatan, namun iblis menolak. Karena pembangkangan iblis ini, Allah mengusir dan melaknat iblis sampai hari kiamat, dan nanti dia akan masuk ke dalam neraka untuk kekal selamanya. Oleh karena itu para jamaah, tidak patut kita itu menjadikan iblis sebagai penolong. Mboten pantes kita itu menjadikan setan sebagai teman. Karena kalau kita menjadikan iblis atau setan sebagai penolong atau teman, tentu kita akan disesatkan dan tersesat. Allah memperingatkan hal tersebut sebagai peringatan bagi para manusia. Ayat 51 ini Allah sendiri menceritakan bahwa sesungguhnya yang menciptakan semua alam semesta ini adalah Allah, yang mengatur, yang menentukan, yang mendesain semua alam jagat raya ini adalah Allah sendiri. Allah tidak butuh bantuan siapapun. Allah tidak butuh bantuan makhluk-makhluk lain. Bahkan ketika Allah menciptakan langit dan bumi, semua makhluk itu belum diciptakan. Enten malaikat, enten iblis, masuk pula Adam, itu belum diciptakan. Mereka tidak ada. Lantas bagaimana mungkin kalian, kata Allah, menjadikan iblis sebagai sekutu sementara mereka tidak bisa menentukan apapun, juga tidak menciptakan apapun. Niki peringatan Allah kepada semua para manusia.
Wa yauma yaquluna tu syuraka'i alladzina za'amtum fata'auhum. Ayat yang ke-52. Dan ingatlah pada hari itu ketika Allah berfirman, panggillah olehmu sekutu-sekutuku yang kamu anggap itu. Mereka lalu memanggilnya, tetapi mereka atau sekutu-sekutu itu tidak membalas seruan mereka. Falam yastajibu, tidak membalas seruan mereka. Wa ja'alna bainahum maubiqa, dan kami adakan untuk mereka tempat kebinasaan, yaitu neraka. Khitab niki ditujukan oleh Allah kepada orang-orang musyrik. Maksudnya nanti pada hari kiamat itu orang-orang musyrik yang menyembah segala sesuatu selain Allah itu diperintahkan supaya memanggil sembahan-sembahan mereka. Sampeyan biyen nduk dunya nyembah patung, saiki celuun patung itu. Sampeyan biyen nyembah matahari, nyembah bulan, nyembah langit, nyembah bumi, nyembah dewa, nyembah binatang dan lain sebagainya. Sampeyan celuun kabeh sekutu-sekutu sing sampeyan sekotokno nang aku iku. Selepas itu Allah memberikan penjelasan, sekarang mintalah pahala kepada orang-orang atau makhluk-makhluk yang kamu sembah. Sampean celuk. Tiang-tiang kafir niki akhirnya memanggil mereka, tapi falam yastajibu, tentu saja sembahan-sembahan yang mereka sembah sewaktu di dunia itu tidak akan sanggup untuk menjawab. Seandainya pun ada di antara manusia niku sing nyembah tidak patung, menyembah Isa bin Maryam sebagai anak Tuhan umpamanya, atau Uzair sebagai anak Tuhan, atau menyembah malaikat atau iblis sekalipun, sembahan-sembahan ini akan mengingkari apa yang mereka lakukan. Mereka akan berlepas diri dan berlepas tangan dari apa yang telah dilakukan oleh manusia itu. Akhirnya sudah jelas endingnya para jamaah, bahwa mereka pasti akan diazab. Nek Tuhan sampean iku memang mampu celuken, terus sampean iso nyelametno sampean teko azab. Celuken cek iso nyelametno sampean teko azab. Sampean celuk. Ini adalah perkataan sebagai penghinaan kepada orang-orang kafir niku. Maubiqa, Ibnu Katsir menjelaskan bahwa yang dimaksud maubiqa menurut Qatadah itu adalah lembah yang dalam. Lembah yang dalam niki maksudnya lembah yang ada di dalam neraka. Orang-orang musyrik, orang-orang yang sesat, orang-orang yang banyak dosa itu akan dijebloskan ke dalam maubiqa, lembah yang dalam. Tentu neraka niki nggih perkara yang patut untuk kita takuti. Gak ono enak-enake teng neraka niku. Masya iso mangan, masya iso ngombe, tapi sing dipangan niku mboten panganane menungso. Sing diombe niku nggih getih, nanah, cairan besi, cairan tembaga. Kewan-kewane nggih gede-gede, enten ula sing mengerikan-mengerikan, sing jijik-jijik ngoten niku enten kabeh teng neraka.
Dados ilustrasi niki para jamaah diberikan oleh Allah supaya kita itu terketuk hati kita supaya wedi ngoten lho. Cek gak urip teng donya niku sak karepe dhewe. Cek gak urip nduk donya iku sak enake dhewe. Engko nek wis mari mati, nek wis mati gek nyesal, niki terlambat. Wis mati gek nyesel. Nek wis ngeten niki nggih repot. Harapan pun boten enten. Sementara harapan-harapan untuk merubah keadaan itu tidak ada lain dan tidak ada selain di dunia ini. Sewaktu kita semua masih hidup. Nek sik urip monggo akeh-akeh sing prihatin. Monggo pikiran iku dibuka sak jembar-jembari cek padang nyawang akhirat niku. Cek mboten ketutup. Tiyang nek mboten tau nyawang akhirat niku uripe iku cenderung koyok kewan. Sak karepe dhewe, sak enake dhewe, mari ngono mati. Ya pun nek wis mati. Niki harus jadi pertimbangan akal pikiran kita sebagai manusia. Mosok to urip iku mek ngene-ngene wae, mari ngono soge, mari ngono mati. Mari terkenal, sak terkenale mati. Wes ngono mawon. Lah terus apa enake nduk donya? Artis-artis yang terkenal iku nggih akeh sing mati, matine kecelakaan. Wong-wong sugih sing sugih-sugih iku nggih akeh sing mati. Kadang-kadang matine niku nggih mboten ngira-ngira. Lah terus nek dhewek ngrenungi arti kehidupan dunia itu sebenarnya di mana? Di mana letak kesenangannya dunia niku? Niki lho para jamaah nggih. Dados ketika kita merasa sempit mikirnya dunia, ongso-ongso nang dunya, jenengan pikir wong-wong sing wis oleh dunya wis dikei Allah dunya kabeh iku lho ya mati wae akhire. Nggih, ditinggalno mawon akhire. Kanggo tiyang mukmin ngeten iki nggih harus difikir secara jernih. Berarti ternyata harta kekayaan, jabatan dan kedudukan serta keturunan itu tidak ada manfaatnya secara akal pikiran kita. Yang bermanfaat apa? Nggih, amal soleh, keapian-keapian kita yang nanti akan bermanfaat untuk kehidupan akhirat kita. Wara'al mujrimuna an-nara fadhannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Dan orang yang berdosa melihat neraka, lalu mereka menduga bahwa mereka akan jatuh ke dalamnya dan mereka tidak menemukan tempat berpaling darinya. Tiang-tiang sing wis nduk dunya iku akeh dosae, masuk wong-wong kafir ketika dihadapkan di yaumul kiamah padang mahsyar niku wis diketokno neraka niku. Wong-wong kafir ya wis pasti niku mereka akan masuk ke dalam neraka. Wong-wong sing akeh dosane mereka pun juga tahu bahwa mereka pasti akan diadab di dalam neraka. Niki tentu kengerian sing luar biasa. Teng riwayat niki Ibnu Katsir menjelaskan bahwa wong-wong kafir niku dikongkon ngadeg selama 50.000 tahun nunggu hisab niku. Jenengan kayak ngadeg sak jam mawon upacara bendera utawa upacara pahlawan ngoten nggih wis pegel kabeh, ana sing semaput. Lah iki wong-wong kafir niki wong-wong sing kakean dosa niku dikongkon ngadeg
50.000 tahun kondisi gak gawe klambi, panas, kentang-kentang, sengenge iku nduk, ubun-ubun, ibaratkan seperti itu, keringete iku ndrodos sesuai karo amale. Tapi mereka faham, aku iki wis mesti dilebokno neraka. Mergane kafire, mergane dosane, mergane tingkah polahe. Makanya gak heran jare Kanjeng Nabi nduk hari padang maksar itu keringete wong ku ana sing sak dengkul, ana sing sak pinggang, ana sing sak dodo, ana sing tenggelam. Saking dahsyate hari hisab itu. Wes gak sempat masih padha-padha gak gawe klambine ndelok wong liya iku ora sempat. Kabeh iku wis mikirno awake dhewe-dhewe. Wis ira napa mboten ngira mikirno bojone, mikirno anake, mikirno dulure, apa maneh tanggane. Wis mboten ngira. Mikirno awake dhewe, ya apa piye carane slamet. Tapi nek wong-wong kafir wis mboten ngira slamet mpunan. Terus niki luar biasa kengerian sing disudokno niku. Neraka niku wis diketokno. Bahkan teng hadis niki nggih neraka iku diketokno karo wong-wong kafir sing dosa-dosane gedhe selama 40 tahun perjalanan. Iku wis ketok. Ana sing riwayat niku 400.000 tahun. Niku wis mengglegak iku wis ketok iku calon panggonaku iku. Sadurunge dihisab, pancene hisab niku nggih tiyang sakmonten kathahe. Enten riwayat sing mengatakan 500.000 tahun hari hisab itu kita berdiri. Sampai dikatakan orang yang menunggu itu jenuh. Wis karuan nang gage-gage nang ya apa keputusane swarga ta neraka. Saking ngerine para jamaah nggih. Kadang-kadang diweden-wedene iku luwih ngeri timbangane kejadiane. Ngeri lur. Wong kecelakaan. Sing kecelakaan dhewe ya gak krasa asline. Wong pancene wong mati ku ya ora ana sing krasa. Kecuali nazaknya nggih memang menurut riwayat nggih sakit. Tetapi kan kita semua bisa melihat bagaimana kesakitan orang yang kecelakaan umpamanya, meninggal kepalanya pecah, remuk. Semuanya kan bisa kita lihat. Dan ngerinya ketika melihat orang lain itu tubuhnya tidak lengkap. Ya Allah, wis nduk dunya melarat koyok ngene, lara koyok ngene, nduk akhirat kenek maneh. Dados ngaten-ngaten iki nggih harus jadi renungan dhewe. Cek gak sing dipikir iku dunya ae, sibuk ae mikir ngono sampai lali mikirno perkara-perkara sing jelas ngeten iki. Dunya niku lak fata morgana. Ijo ae. Semakin dipikir ya semakin gak entek-entek. Padha karo dhewek niki ngombe banyu laut. Diombe wae ya gak ngira ana wareke. Tapi kita jarang yang memikirkan perkara-perkara yang kaitannya dengan kepastian niki. Dunya mboten pasti, enten sing pasti tapi kita tidak memikirkan yang pasti. Perjuangan kita urip, perjuangan kita sampai mati gak kanggone Allah. Kanggone napa? Kanggone berburu dunya. Niki sing mbarakno tiyang niku mboten slamet. Niki sing mbarno tiyang niku mboten lurus. Dados genah-genah nggih urip niku, genah-genah istilahé napa niku bahasa mriki. Genah-genah. Lurus-lurus mawon urip niku. Wis mboten usah kakean pola. Allah iku ngekeki
napa Allah niku ngekei balesan niku sesuai karo amal kita. Saithik nggih dikei saithik, mboten iso akeh. Akeh nggih dikei akeh. Bahkan lebih daripada apa yang kita lakukan. Terus apapun bentuk kejahatan yang kita lakukan, Allah pun pasti akan membalas. Tapi balasannya niku lho nggih kan mboten sepadan. Maksudnya ngoten. Balasane niku mboten sepadan. Wong kafir lho ya mek 70 tahun ya paling banter lak ngoten ta. Jenengan nglakoni dosa, naudzubillah mboten. Wong-wong iku nglakoni dosa, ya gak ngira iso bendina. Sak kuat-kuate wong zina, sedina nang terus-menerus ngono ya wis mblenger. Tapi siksane niku salawase ngoten lho. Terus niki mboten enak-enakan mawon. Wong korupsi iku iso sugih enak uripe ya pirang tahun, mari ngono ya wis mati. Tapi mari ngono melarat sak lawase. Lah ya wong kesenengan mek sak detik, tapi melarat sedina suwengi mawon mboten purun dheweke iku. Rugi kan? Seneng sedina tapi melarat setahun. Manusia secara logika nggih mboten purun. Napa malih iki mboten setahun 2 tahun tapi sak lawase. Lah loro iki nggih adab sing pedih iki nggih masyaallah gak iso dibayangno. Terus niki para jamaah nggih ancaman bagi orang-orang kafir yang sewaktu di dunia mereka tetap ngotot dengan kekafirannya. Walaqad sarrafna fi hadzal qur'ani lin-nasi min kulli mathal wa kanal insanu aktsara syai'in jadala. Dan sesungguhnya kami telah menjelaskan berulang-ulang kepada manusia dalam Al-Qur'an ini dengan bermacam-macam perumpamaan. Tetapi manusia adalah memang yang paling banyak membantah. Ayat ke-54. Allah niku wis ngutus Kanjeng Nabi dengan mukjizat Al-Qur'an. Jenenge mukjizat niku kan ajaza, melemahkan kemampuan manusia. Manusia itu tidak akan ada yang bisa membuat Al-Qur'an. Niki secara kasat mata mawon ngoten. Masya Al-Qur'an yo mek 30 juz. Ayat-ayate yo diwaca, bawong pinter, bawong bodoh, wong goblok istilahnya ngoten. Nggih maca Qur'an. Wong pinter-pinter niku nggih kathah, tapi lapo kok gak iso gawe Quran? Ket biyen sampai saiki, bahkan meneh sampai hari kiamat pun wong niku mboten saged ndamel Quran, padahal Quran nggih diwaca bendina. Padahal Quran nggih digawa murak-marik, tetapi dikongkon gawe ngoten mboten saged. Kenapa kok tidak bisa? Ya karena Al-Qur'an itu mukjizat. Kalau seandainya Al-Qur'an ini tidak mukjizat, manusia pasti bisa membuat seperti Al-Qur'an. Dan itu tidak akan ada di dalam kitab-kitab lain. Jenengan tahu Injil. Injil itu mukjizat atau tidak? Dari sisi kitab tidak. Apanya mukjizat? Bahasanya yo gak jelas. Bahasa-bahasanya setiap negara masing-masing. Kitab-kitab yang lain juga seperti itu. Bahkan kitab Quran ini satu-satunya kitab yang bisa dihafal. Jutaan orang-orang Islam, anak-anak kecil bahkan itu hafal Quran. Itu tidak akan jenengan dapati di kitab-kitab yang lain. Ada pertanyaan niku nggih, lapo yo wong-wong Islam bahkan anak-anak kecil gak ngerti bahasa Al-Qur'an tapi iso apal umur 9 tahun, 10 tahun.
iso apal 30 juz. Terus kitab-kitab lain kok tidak pernah kita dengar ada orang apal kitab Injil umpamanya. Ada orang hafal kitab Taurat. Ada orang hafal kitab Weda dan lain sebagainya, Tripitaka. Alasannya jarine Al-Qur'an itu tipis. Alasannya ngoten. Tapi bareng dibalik wis saiki nek sampean apal separuh Injil, aku tak mlebu Kristen. Bahkan ditakoki, ditantang, sampean nek apal setengah lembar atau 1 lembar bolak-balik dari kitab Injil, aku pun berani masuk Kristen. Tapi ternyata mboten apal pendeta ini. Lah apa kok mboten apal? Ya karena bahasanya tidak satu. Bahasa Inggris Injil Inggris, bahasa Indonesia Injil Indonesia, kan ngoten. Terus itu bedanya para jamaah. Lah ketika manusia secara akal pikiran sing wis ketok ngeten iki ditantang gawe gak iso gawe, mari ngono kok gak percaya, lah terus arep lapo? Arep lapo menungso iku? Ya karek nunggu siksane mawon. Wis nabi diturunno karena Allah itu tidak akan mengadab suatu kaum, suatu bangsa kecuali selepas rasul-rasul itu diutus. Nabi sudah diutus, Nabi Muhammad sudah diutus. Jadi sudah tidak ada dispensasi bagi orang yang tidak beriman kepada Allah dan Rasulnya. Mukjizat pun juga sudah diberikan. Sampai saat niki kita pun melihat, kita membaca mukjizat yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad ini. Kita baca tiap hari. Lah ngene sik gak percaya, ya wis. Pancene menungso iku akeh ngeyele. Wis ngerti bener tapi sik ngeyel. Jangan dikira tiang-tiang yang tidak percaya dan tidak beriman atau kafir itu tidak tahu kebenaran Islam. Banyak yang tahu. Banyak yang tahu, tetapi mereka tidak mau beriman kepada Islam, tidak mau beriman kepada Allah dan Rasulnya. Lah wis gak beriman nggih wis empun. Alamat mboten selamat. Terus niki perkara yang kaitannya dengan Al-Qur'an. Wis dikei Qur'an. Kok menungso iku isek mbantah wae. Perumpamaan-perumpamaan ya wis dikekno kabeh nduk Qur'an iku tapi isek mbantah wae, isek ngeyel ae, gak gelem mukmin, gak gelem beriman, gak gelem apik. Ya wis sampean karek nunggu adabe. Wis niki pasti para jamaah nggih. Pasti niki. Jangan dikira hidup itu enak-enakan koyo sing di sawang mawon. Enak-enakan, mboten ngoten. Mboten ngoten. Sekali lagi hidup tidak seperti itu. Ayat yang ke-55. Wa ma mana'an nasa ayyuminu idja'ahumul huda wa yastaghfiru rabbahum illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina aw ya'tiyahumul adzabu qubula. Dan tidak ada sesuatu pun yang menghalangi manusia untuk beriman kepada petunjuk yang telah datang kepada mereka dan memohon ampunan kepada Tuhannya kecuali keinginan menanti datangnya hukum Allah yang telah berlaku pada umat yang terdahulu atau datangnya azab atas mereka dengan nyata. Jelas nggih bahwa kebandelan tiang-tiang kafir niki nggih, baik zaman dulu ataupun sekarang niku nggih sami mawon. Dikei bukti wis ana perumpamaan-perumpamaan ya wis jelas. Tapi isek bandel mboten gelem mukmin, mboten gelem percaya. Ya wis mari wis ngoten mawon. Dados wis karek nunggu adab mawon tiyang urip teng donya nang kafir niku wis mboten nunggu napa malih.
karek nunggu adabe mawon. Dan naudzubillah, alhamdulillah para jamaah nggih dhewek niki kudu bersyukur kita diberi petunjuk oleh Allah, diberi hidayah oleh Allah untuk menjadi orang-orang yang mukmin. Wis karek akeh-akeh ibadahe mawon, wis karek akeh-akeh takwae mawon, ya wis padha-padha nunggu. Padha-padha nunggu hari sing wis pasti iku. Wis karek nunggu mawon dhewek iki kapan matine. Wong kafir ya mati, wong mukmin ya mati. Mari mati kita akan menghadapi hari hisab yang mana orang mukmin akan dibalas oleh Allah dengan surga yang kekal, kebaikan yang berlipat-lipat, jauh dari perkara-perkara yang menyedihkan dan menyengsarakan sebagaimana dia hidup di dunia. Sementara orang kafir meskipun mereka hidup dengan kenikmatan dan kesenangan sewaktu di dunia, tetapi mereka di akhirat berbeda dengan orang mukmin. Niki kesudahan yang pasti. Waman adzlamu mimman dzukira, mboten niki ayat ke-56 nggih. Wa ma nursilul mursalina illa mubasyirina wa mundhirin. Dan kami tidak mengutus rasul-rasul melainkan sebagai pembawa kabar gembira dan pemberi peringatan. Wa yujadilul ladzina kafaru bil batili liyudkhidu bihil haqq wattakhadhu ayati wa ma undhiru huzwa. Dan tetapi orang kafir membantah dengan cara yang batil, agar dengan demikian mereka dapat melenyapkan yang hak kebenaran, dan mereka menjadikan ayat-ayatku dan apa yang diperingatkan terhadap mereka sebagai olok-olokan. Ayat 56 gini. Sebelum datang azab, Kanjeng Nabi bukti-bukti itu sudah diberikan, tapi mereka tetap tidak mau beriman. Bahkan wis ket biyen wong-wong kafir sampai sakniki niku melenyapkan kebenaran, menutup-nutupi kebenaran. Yek napa carane bener iku mboten ketok. Ya napa carane Islam iku didadekno agama sing keliru. Dados mindset tiang-tiang kafir itu untuk memburuk-burukkan Islam itu luar biasa. Islam iku agama sing kencang, agama teroris. Islam itu kumuh, Islam itu ditegakkan dengan pedang. Islam itu ngene. Pokoknya wacana tentang keislaman itu dikaburkan. Islam yang rahmatan lil alamin itu dikaburkan. Kemudian mereka pun diancam dengan azab. Justru azab ini jadi olok-olokan. Ket biyen iki wis ngoten niku, Abu Jahal iku ketika turun ayat yang kaitannya dengan malaikat yang menyeret mereka 19 malaikat, itu Abu Jahal mengolok-olok Muhammad. Lah iya wong malaikat mek 19 wae, boloku lho sakmono kae. Ya menang boloku. Dikira malaikat iku kaya menungso. Dikira malaikat iku gedene kaya dheke. Terus digawe olok-olokan adab iku. Sampai sakniki nggih ngoten, tiang-tiang niku nggih ngolok-ngolok adab niku kaya-kaya yek napa ngoten. Bangga, gak apa-apa aku meneh mlebu neraka. Wong aku mlebu neraka lho karo artis-artis sing kafir-kafir iku kok ngono.
Iku meneh belas aku mlebu neraka karo iku dipakai olok-olokan. Bahkan runyamna nek sakniki niki agamane nggih Islam. Runyame itu teng mriku. Wis pun biasa ngoten niku. Mpun biasa yang benar itu disudutkan. Lah sing salah di unggul-unggulno. Sing gak bener diunggul-unggulno, sing bener ditutup-tutupi. Tapi nggih bagaimanapun yang benar itu tetap benar. Makanya sakniki para jamaah nggih alhamdulillah teng Eropa niku sing Islam iku di elek-elekno, diino-ino, difitnah-fitnah, ngene. Tapi saiki teng Eropa niku justru tiyang sing mlebet Islam niku sangat luar biasa, ngoten. Yang masuk Islam itu kalangan intelektual. Banyak pendeta-pendeta yang cerdas-cerdas itu akhirnya jadi mu'alaf. Teng Indonesia nggih banyak contoh pendeta kemudian dia jadi mu'alaf, kemudian dia jadi seorang pendakwah. Sebelumnya dia seorang yang memusuhi Islam entek-entekan nggih. Selepas dia masuk Islam, dia tahu trik-trik untuk menghancurkan Islam. Makanya beliau membentengi Islam dengan cara yang seperti itu. Ngene lho, wong-wong iku carane jelek-jelekno Islam. Soalnya aku biyen iku ngono. Soalnya aku biyen waktu aku durung Islam iku dikongkon ngelek-ngelon Islam iku model ngene. Mulai dari di sekolahno, di beasiswai, dikei gaji sing gedhe, mari ngono terus ngene. Akhirnya jelas ngoten lho. Tapi nggih tetep wis jelas-jelas bener tapi ditutup-tutupi. Nah, pemalih teng kabar berita YouTube atau di media sosial itu kenceng masalah ini, antem-anteman. Terus nek mboten kuat ati jenengan wis gak usah kakean ndelok YouTube apa malih masalah-masalah sing kaitane kali perdebatan masalah agama. Wis mboten usah. Tetapi nek jenengan kepengin ndelok sekedar ngerti, sampean delok mawon, delok nlurikane wong-wong YouTube sing enten Johannes Liom. Iku ya apa? Carane ngenteki wong Islam nduk kono. Gak masuk akal. Enten sing model kaya nggawe-nggawe ustadz masuk Kristen, dia adalah dulu seorang imam, tapi bareng dikongkon ngaji rahentos, maca Al-Fatihah gak tepak kabeh. Niki trik-trik sing enten teng YouTube niku. Judulnya niku seakan-akan ustadz masuk agama ini, dia dulu orang yang ahli ngaji, ahli qiraat. Jenengan delok teng YouTube. Tapi ini mu'alaf dari orang-orang non-Islam niku kan pinter-pinter memang. Pinter-pinter temenan. Lah ya lah kalau Muhammad Kace. Nomor kece tak kace niku. Niku sinten? Mari ngono didapuk dadi ustad. Mocone wae gak karu-karuan. Mocone gak karu-karuan. Nggih enten sih memang diantara iku umpamane dikei dhuwit supaya mlebu Kristen mari ngono ngenteki wong Islam kaya Ali Mahrus. Tapi delokan akhire niku teng YouTube matine melet niku. Dadi ngino-ngino Kanjeng Nabi, ngino-ngino Aisyah, ceramah iku tidak sesuai dengan sejarah. Ora ana bukti bahwa Kanjeng Nabi kaya ngono, tapi diudal-udalno nduk jamaah supaya wong-wong jamaah iku seneng. Niki kan ngibul, gak sesuai fakta. Akhirnya matine melet ilate, yang menunjukkan bahwa dia itu suka ngibul. Wis meneh nduk neraka niku karek diguntingi wae ilate niku. Naudzubillah. Terus ngeten niki para jamaah nggih lurike tiyang-tiyang kafir ket biyen sampai saat niki. Terus sabar-sabare wong mukmin.
Sabar-sabare tiyang mukmin. Kula ngeten iki nggih mboten ekstrim, nggih mboten kemudian wong-wong kafir, wong-wong saliyane Islam ngono dipateni wae nggih mboten. Wong kabeh iku nggih enten aturane. Islam dhewe nggih enten aturane. Islam itu rahmatan lil alamin. Sing jenengan ketok jarene Islam teroris, Islam ngebom, Islam mateni uwong, Islam itu ngene-ngene, itu adalah fitnah. Tidak benar Islam itu seperti itu kalau memang sesuai dengan apa yang kita lihat. Islam niku ngeten iki. Islam niku kesalahan-kesalahan cilik mawon dadi masalah. Kok enak-enake jarene Islam iku mateni wong saenake dhewe. Ngoten lho. Bagaimana mungkin? Jadi diwacana koyo ngeten niku masyaallah nggih luar biasa zaman sakniki. Makane fitnah-fitnah niki nggih gedhe sampai tiang-tiang niku ndelok mukmine niku wedi. Aku iki Islam iki temen ta. Wong Islam kok dikabarno ngene-ngene teng berita niku koyo ngoten. Makane santer, makane anak-anake wong-wong sing gak Islam iku nggih dididik ngoten kecilik iku aja mlebu Islam nek agama liya gak apa-apa tapi aja Islam. Aja Islam. Tapi justru malah tertarik. Artis-artis dunia, orang-orang sugih, wong pinter-pinter banyak tertarik dengan Islam dan akhirnya jadi Islam. Terlepas dari kebiasaan mereka. Nih si artis ya kadang sih tetap artis, tapi mereka Islam. Bahkan Mr. Bean sing koyo ngoten-ngoten nggih mlebet Islam niku pinter niku. Mlebet Islam. Dorong sing mantu-mantune Bill Gates bareng niku nggih meskipun ngono-ngono nggih mlebet Islam kian. Ngoten lho. Terus sakniki teng Eropa niki signifikan perkembangan Islam karena justru mereka Islam itu diolok-olok akhirnya tertarik. Nah niki nggih qadarullah. Sampun nggih, sampun jam 5. Nggih, karena sudah setengah jam lebih kita lanjutkan insyaallah pada kisah ini sudah sampun besok kita akan ke kisah yang kaitannya dengan Musa dan Khidir ayat yang ke 60 atau 59 insyaallah. Monggo kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.